srang salni sarikni jorao Khowai Baijalbari o ARDD ni kwtal office nok phiyogwi rwjakha ADC haphangni EM Suhel Debbarma ni yaktwi. O ARDD office swnamjak thani o ADC haphangni rang baino swnamjakha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. O nok kwtal phiyokmung pandao phaiwi manjak phaikha EM Suhel Debbarma tei ARDD ni officer Lipika Debbarma akosong. Sok jebono sadu bade majgwi oro duty khaima tongo saimanwi. Ano kwbangma chini amchai borok complain rikha. Chwng doctor kaisa tai mai tongo, kwrwi tongo. Aboni bagwi chwng dati dati chwng doctor no kaisa jagao permanent office nango. Aboni bagwi chwng dakti pari, dakti pari, dakti pari thangma tini pari mankha. Aboni bagwi chini khoroksa khoroksa je chubanai rokno belai kheno hambai rwo. Teibo hambai rwo chini TTAADC haphangno, chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, Honorable EM songno, tini jotoni thansani phan bai chwng tini o kaisa chini Baijalbari sub center mankha. Tei bwskang jorao chwng haino hai chini Doctor Lipika Debbarma bai salaikha, chwng tabuk bai Sonkhola bo haino hai chwng jaga tabuk hidi mankha hwnkhe chwng aro bo chwng Sonkhola bo sub center swnamna bagwi chwng initiative nanai. Aboni bagwi chwng chini o je chwng je omo je chwng sujuk manwi tongmani, bebak chini bubagra tongmani bisingtwi, bubagra naikol phangni bisingtwi chwng joto amchai chwng chini omo sujuk manwi tongo. Aboni bagwi bubagra rokno belai belai kheno hambai. Amo hai kheno chwng chini amchai amchaio chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi. Miyani chwng tabuk kwbangma jagao je chini je samung rijak chini amchai rok tamo bus open side wngthung, veterinary office wngthung, kwbangma jaga je samung choli tongmani abo tak complete wngmani yagulo chini joto honorable members rok chwng kwrwng kwrwng ta thangwi dinono tin charta inauguration khainani borok jora rima tongo. Aro tini chini borok gwnang CM tini phaiya tongmani bo Killa o thai tong tei ano call khaikha, bo Killa ni sopaite sopaite arai ghonta nangthanai abo bagwi chini program change khaigwi bo khobor rwma bai chwng dakti program chelaikha. Tei khe aro tini bo chwng bo kaisa Khumulwngo Synthetic AstroTurf je playground aro inauguration khaimani pore bo ayang Killa ma thangkha, abo yang chini area ma phaikha. Aboni bagwi chwng tabuk jotono busy schedule wngmani bagwi chwng taratari o je o jorani bisingono chwng kwbangma jaga je samung paijakno chwng dakti dakti chwng samung complete khaiwi a jagao chini office o chengna bagwi chwng mancha khlai. Aboni bagwi tini o jora kepsini bisingo phano tini o jorano swnamwi chwng tini oro inauguration khlaikha. Haiphano ang request khlainai je borok o nok tangwi bai daitw nao bo dakti dakti no o nok je incomplete kisa se tongmani abo dakti incomplete khai chini amchai lukurokno subida rina wngthung, chini doctors no kaham khe duty khai rima wngthung, abo ang ani bagwi request khlainai. Tei chini doctor no ang belai belai hambai rwo. Tei tini bini je chini health department je scheme sai tongmani, chini doctor Lipika Debbarma je salangmani, kha khlai no khna o kaisa mui nari khna. Jemon chini borok monusyo no chwng sori hamya khe doctor twlangwi chwng doctor kaham nango. Amo haino chini animal rokni bagwi bo, chini mal mata je nukhungri tongmani bagwi bo, chwng borok bo lung thangwi borok bo doctor kaham nango, borok bo chwng time to time bithi marina nango. Aboni bagwi chwng tini kaisa oro kaisa chwng sub center chwng kwtal mani bagwi belai belai kheno TTAADC haphangno, chini bubagrano, chini honorable CM no, honorable deputy CM no ang belai kheno hambai maro. Tai khe chwng saimano, thani jora chwng kwbangmano chwng wak lai, chini Tiprasa rok chwng bisiba chwng wak rio, pun rio, tok rio. Phiyaba chwng jora jora o kwbangma juda juda dal bidal chwng disease phaimani bagwi chwng baksa baksa nogo char pasta wak ri tongmani no dop dop thwi thangmano chwng nugo. Aboni bagwi chwng kwbangma chini je rang manai hinwi chwng asai tongmani, chwng je chorai khibimani, abo double chini rang kochogwi thango. Aboni bagwi o je chwng disease ni hoite chwng chini o chini je nogo je mal mata rima rokno chwng borokno banchi rwna nangkha, kati rwna nangkha, chwng chini veterinary doctor bai chwng belai kheno kwrwngnani belai kheno important. Aboni bagwi chwng chini amchaio chwng sob somoi no chini oro je office time o je tongmani, o time o chini o amchai bo doctor manna wngthung, tai khe chini office kwtal tangmani bisingtwi tei watwi manna nanglak. Aboni bagwi chini amchaini joto lukurok jephuru pun rimani, pun hamya wngkha, wak hamya wngkha, tok hamya wngkha, tak hamya wngkha, jekunu norok je mal mata rimani hamya wngkhe norok logi logi doctor phaidi, doctor bai kwrwngdi, doctor thani bithi nahadi, haikhe norok chwraino bwskango norok teibo rang ajiwi nokni nukhung hamkrai wngwi norok teibo kaham khe hamchai thangmani wngkha. Tei bisi kolok kok saglak, haino hai ang khoroksa khoroksa chini oro manjak phai joto adosno hambai rwui, chini oroni joto saka majak saka chini adosno hambai rwui, ani kok samani sito, jotono hambai, khulumbai.